Bonn apremidi, byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Mardi le 23 Me. Dan nouvel ozordi, Lakour Konstitisyonnel in etabli dat le 27 mwan prosen pour deside si pou ekoute ou non en demann anmennen par Mukesh Valabhji. Dan Lasanble Nasyonal bomaten, Minis pour Zafer Sosyal i dir ki annan serten lenstans dan bann ka labi zanfan kot paran pa donn zot konsantman pour Departman Zafer Sosyal entervenir. Annou vwar bann nouvel an detay. Lakour Konstitisyonnel in etabli dat le 27 mwan prosen pour deside si pou ekoute ou non en demann anmennen par Mukesh Valabhji. I pe demann Lakour pour pa konmans ekout en ka ki'n anmennen ziska ki Sef Ziz i donn en desizyon lo bann lobzeksyon ki'n fer dan en lot zafer. E tou sa i annan pour fer avek sa ka anti-koripsyon. Annou swiv sa reportaz Willy Jacques. Sa ka prensipal anmennen par Msye Valabhji i kont Larepiblik, Prezidan Ramkalawan, Vis Prezidan Afif, Speaker Mancienne, Biro Attorney Zeneral, ACCS ek lezot, ki pe kestyonn si zot prosekisyon i an akor avek lalwa, ki ACCS pa devret ganny drwa prosekit zot, e ki lamannman dan lalwa anti-koripsyon 2022 pa ti devret pase. La i pe demann Lakour pour pa ekout sa ka prensipal konmela, ziska ki Sef Ziz i donn son desizyon lo en mosyon ki in anmennen konsernan bann sarz ki ACCS in amande kont li ek Sarah Rene. ACCS ti'n fini donn son larepons an dizan ki sa demann napa merit, i pe zis tard bann ka ankour e ki Lakour i devret rezet sa demann. Ozordi ankour, Biro Attorney Zeneral in prezant son prop afidavit ki pe dir preski menm keksoz ki ACCS, e ki Lakour pa devret ekout sa demann, me kontinyen avek ka prensipal. Zis pour fer rapel ki Sef Ziz Govinden in fer kler ki i pa pe pran okenn desizyon dan sa de ka, anti-koripsyon ek zarm ek prevansyon terorizm konsernan sa koup Valabhji, ziska ki zot demann pour li pa ekout zot bann ka i ganny rezoud. Minis responsab pour Zafer Sosyal, Patricia Francourt, i dir ki annan serten lenstans dan bann ka labi zanfan kot paran pa donn zot konsantman pour Departman Sosyal entervenir. Sa i akoz sa paran li menm ki sa abizer, oubyen akoz i pe protez sa dimoun ki pe abiz sa zanfan. Minis Francourt ti pe reponn en PNQ dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, konsernan si Departman Zafer Sosyal e Unit Proteksyon Zanfan dan lapolis i rankontre okenn problenm pour pran aksyon dan bann ka labi lo zanfan. Msye Pillay ti dir ki sa i avek lentansyon pour esey annan plis konprenezon pour osi kapab ede. Dan tou ka alegasyon labi, avan ki travayer sosyal i bouze pour fer lentervansyon, premye aksyon se ganny konsantman paran. Prosedir i al pli byen ler nou ganny bon koperasyon e sipor paran. Mon oule fer resorti ki alegasyon labi i bezwen ganny siporte avek levidans, tel ki versyon sa zanfan atraver en statement ki ganny pran par zofisye lapolis dan prezans travayer sosyal e paran sa zanfan, e rapor medikal ki enportan pour determin kalite labi. Sa bann keksoz preliminer i ed Unit Child Protection Lapolis pour zot kontinyen zot lanket avek lezot temwen pour fer larestasyon sa agreser. Eski travayer sosyal i rankont serten difikilte dan zot travay? Larepons i wi, Mr Speaker. Difikilte i vin ler sa paran i li menm sa dimoun ki'n fer sa lofans lo sa zanfan. La travayer sosyal i bezwen al rod rekour ek sa lot paran ki bokou fwa i tre difisil, prenon kont bann sitiasyon familyal kot bokou fwa fanmir i ganny kase, paran pandan lavi sa zanfan, nou pa konnen kot pour ganny li, oubyen senpleman i pa enterese. I malere pour dir ki bokou fwa, sirtou dan bann ka labi seksyel, i annan paran ki prefere kouver zot partner oubyen manm fanmir. La zot rod leskiz pour dir ki sa zanfan pe koz lalang e refize donn zot konsantman e korperasyon. Dan bann ka parey, travayer sosyal i bezwen lyez avek biro Prokirer Zeneral pour ganny en lot lakour pour ganny en lot lakour, sirtou ler pour fer legzaminasyon medikal sa zanfan. Lot difikilte i avek paran ki pa respekte bann lagreman ki'n ganny fer vizavi byennet sa zanfan. Paran pa kit kontak avek travayer sosyal ase souvan pour donn lenformasyon lo okenn difikilte oubyen serten sitiasyon ki kapab arive ant sa dernyen kontak avek travayer sosyal ziska lot dat zot apwentman. Mr Speaker, parey mon'n deza dir dan sa Lasanble, i annan bokou pour fer. I arive parfwa ki i kapab annan serten defayans ki bann ka pa pe ganny swiv pli pre, e sa i akoz serten sitiasyon kot lezot sirkonstans dan en lot ka i pran letan sa travayer sosyal. Me sa pa vedir ki i negliz son travay, akoz i pe osi kont lo sa paran ou manm fanmir pour fer son bout. Spektak lanmizik, aktivite kiltirel parey Tristanza e defile lanmod i trwa parmi bann aktivite ki ekspekte annan alokazyon Fet Afrik. Sa in resorti dan en konferans lapres ki Lazans Kreatif Sesel in fer bomaten. Sa bann aktivite pe fer avek bi fer Seselwa selebre son leritaz. Emmanuel Douffet i direkter egzekitif kot Lazans Kreatif Sesel. Fet Afrik pour Seselwa i tre enportan. I tre enportan dan lesans se ki nou annan Festival Kreol. Festival Kreol i en sans kot nou, i en vitrin nou kreolite. Fet Afrik i en vitrin nou leritaz Afriken. E fodre zanmen pep Seselwa i bliye pour dir nou sorti Lafrik. Nou pa kapab kontinyen toultan selebre, nou annan Lafrankofoni ki selebre sa, nou annan Commonwealth Day ki selebre. Nou pa kapab kontinyen selebre nou bann kolonizater, me san selebre nou leritaz Afriken. Nou bezwen aksepte, nou bezwen rekonnet, e nou anvi ki bann dimoun i fyer, i annan sa serten lafyerte pour li parey i selebre son kreolite, parey i al vey fromaz pour Lafrankofoni, parey i al toast pour Commonwealth, me i fer menm keksoz pandan Fet Afrik. Ozordi, Lazournen Enternasyonal Tortidmer, e pour premye fwa, lotel Constance Lemuria, Praslin, in organiz en aktivite pour komemor sa lazournen. Ti annan en netwayaz lo pli gran lans sa lotel, e zot ti fer sa avek partisipasyon 20 zanfan lekol primer ek serten kliyan sa lotel. E ti napa bokou salte toudmenm lo lans, menm sa, sa lotel i vwar li neseser, i dir, pour byen mentenir sa lans e retir okenn salte ki mare o in kapab depoze, sa pour protez sa bann torti. Pour en size spor aprezan, Konsey Nasyonal pour Spor in zwenn avek Departman Lazenes ek Spor dan en forum Donors Friends of Sports oubyen Donater Zanmi Spor. Sa ti fer kot lotel L'Escale e son bi sete pour promot devlopman spor Sesel atraver demann pour bann sponsor fer kontribisyon. Bann detay avek Jefferson Kilendo. Prezan kot sa forum ki ti fer kot lotel L'Escale, ti sekreter prensipal pour Sports, Ralph Jean-Louis, sef egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Marc Arissol, parmi serten atlet ek ansyen atlet, lantrener ek reprezantan federasyon e lasosyasyon, e bann sponsor ti osi prezan. Sa forum ti ganny organize pour demann bann sponsor deor, osi byen ki bann ki annan biznes pour fer kontribisyon pour ed bann atlet Seselwa ki pe al partisip dan 11yenm Zwe de Zil Losean Endyen ki pou fer Madagaskar an Out. Nou'n met li Friends of Sports, se bann dimoun ki siport nou langazman dan sports, ki bokou fwa in ed sports dan lepase e ki nou kontinyelman tap lo zot laport pour asiste nou finansyerman. E nou'n anmenn zot ozordi dan en resepsyon pour nou dir zot mersi e anmenmtan pour montre zot pour dir nou ankor bezwen zot e pour montre zot pour dir ler sa bann atlet la i pa zis pour gouvernman, zot osi, i deservi zot osi, i kapab zot travayer. So, ler zot pe kontribye, zot pe ed sa travayer Seselwa, sa atlet Seselwa pour mont pli o, e lafyerte i vin pour tou dimoun. Parmi bann atlet ki ti prezan kot sa forum, ti zwer volleyball Maya Biong ek sprinter Ned Azemia ki ti koz lo zot parkour dan zot spor respektif. I started playing volleyball at a very young age. I had three big brothers, and they taught me how to play volleyball. And then they went to play basketball and left me all alone. So I followed my dream. I really enjoyed the sport. I learned very good discipline, commitment, mental toughness, I would say. That's what kept me going. And at the moment, we are training for the Indian Ocean Games. And I am also an assistant coach with the junior team, which I think they would be the team that will be in the CJSOI coming up. Sa i osi montre ki bann atlet ki annan abilite ek devouman i kapab al lwen si zot ganny sipor apropriye. Letan nou pou ganny sa bann sponsors an term, mon pe mazinen finansman, nou pou, nou bann federasyon ki nou ti a kontan, petet parfwa nou bann grant ki nou donn zot, ogmant en pti git. Me selman i pa toultan posib, akoz konnen pour dir i annan en ceiling ki nou donnen pour bann bidze gouvernman. E petet sa i ava ed nou pour petet kapab ogmant en pti pe. Me ankor enn fwa, mon fer kler ozordi ki nou pa pou zis donn nenport ki federasyon en ogmantasyon, me nou pou donn bann ki nou pe anmenn rezilta. E sa ki nou pe fer, nou pe en pe plis result based oriented. Nou'n ariv alafen sa bilten milieu lazournen. Mersi pour swiv.